Aku dilahirkan tanpa papa. Mama merahasiakan keberadaan papa. Dia tidak pernah menceritakan sedikit pun tentangnya. Bahkan ketika aku menanyakan keberadaan papa, mamaku menunjukkan sikap tidak suka sembari mengacuhkan pertanyaanku. Aku tidak tahu jika papa sudah meninggal atau memang dia pergi tanpa bertanggung jawab. Seperti kebanyakan orang bilang bahwa aku anak haram. Sesungguhnya aku tidak pernah minta untuk dilahirkan ke dunia ini. Tapi, mau bagaimanapun aku harus menghadapi perkataan yang menyakitkan itu. Aku memang masih kecil ketika mendengar ucapan dari mulut saudara mamaku. Mama tidak ingin jika aku tersakiti mendengar ucapan itu, sehingga kami pergi menjauh dari lingkungan keluarga. Tak lama dari itu, mama menikah dengan pria yang menyayanginya. Dia menyayangiku juga. Tapi, itu tidak berlangsung lama. Pria itu kerap melakukan pelecehan kepadaku dan kadang menyiksa mama. Mama menikah 3 kali dengan alasan agar perekonomian kami bisa terbantu, tapi dengan ketiga pria itu tidak ada yang bertahan. Aku tidak mengerti mengapa mereka bisa memperlakukan mama seperti itu. Padahal, dia tidak melakukan kesalahan sedikit pun. Hingga akhirnya, mama bekerja di panti asuhan. Setiap hari aku pun ikut dengannya bekerja, karena mama tidak mau meninggalkanku sendiri di rumah. Tapi, lama-kelamaan aku menjadi bagian dari panti itu. Karena mama tidak mau membayar sewa rumah, dan dengan alasan jika uang untuk pembayaran sewa rumah bisa ditabung untuk membuka usaha lain. Kami tinggal di sana. Tidak ada biaya sewa rumah, makan pun tidak bayar. Aku merasa sangat tidak nyaman karena aku menjadi bagian anak yatim piatu. Padahal aku masih mempunyai orang tua meskipun hanya mama. Setiap malam aku harus tidur dengan mereka. Aku merindukan sosok mama yang selalu ada saat aku ketakutan jika tidur sendiri. Mama mengatakan jika sebaiknya aku bersabar. Dia berharap jika suatu hari kami bisa pergi dari sini dan tinggal di rumah yang nyaman. Aku tidak pandai berteman, dan aku tidak ingin berteman dengan mereka. Aku tidak peduli dengan lingkungan sekitar. Memang sebenarnya manusia harus hidup bersosialisasi dan saling membutuhkan. Itu adalah cara untuk bertahan hidup. Mama mengajarkanku hal itu. Aku harus menemukan teman agar bisa aku andalkan. Setiap malam, aku selalu menangis. Aku benar-benar merindukan sosok mama. Meskipun di rumah yang sempit dan gelap, aku masih bisa mendapatkan kehangatan pelukan mama. Kamar ini luas, tapi aku tidak nyaman sama sekali. Mama tidak kunjung datang untuk memelukku dan menenangkanku. Dia pasti sangat sibuk dengan pekerjaannya, meskipun aku tidak tahu apa yang sedang dia kerjakan. Seorang gadis kecil datang menghampiriku, dan dia memelukku saat melihat mataku penuh dengan air mata. Dia berbisik kepadaku, "Jangan menangis, aku akan menemanimu selamanya." Tak lama dari kejadian itu, kami berteman. Tapi mama tidak menyukainya. Dia tidak suka jika aku berteman terlalu dekat dengannya. Mama memperbolehkanku berteman dengan siapapun di sini, tapi tidak terlalu dekat. Karena menurutnya, aku akan terlihat sama dengan mereka yang menyedihkan. Mama hanya mengizinkanku berteman sesuai dengan kriteria yang mama pilihkan, tapi itu tidak di sini. Di suatu tempat di luar panti dengan sosok seseorang yang bisa diandalkan. Awalnya aku tidak menyetujuinya. Anak kecil seusiaku saat itu pasti membutuhkan seorang teman. Mama mengajarkanku satu hal penting di sini. Aku harus menjadi pusat perhatian di antara mereka. Semenjak mama mengajarkanku banyak hal dalam bergaul, aku mulai tidak suka dengan keberadaanku di sini. Lebih tepatnya, aku tidak menyukai orang-orang yang berada di lingkungan panti. Tapi, aku masih berteman dekat dengan seorang gadis yang selalu menemaniku setiap malam. Aku menyebutnya dia si gila.
karena dia selalu mendorong hingga memukul anak lain yang ingin bermain bersamaku. Aku mengabaikan larangan mama, sampai suatu hari mama memergokiku. Dia marah kepadaku karena tidak suka dengan gadis itu. Dia pun menyuruhku untuk menjauhinya, karena saat itu aku sudah tidak nyaman berteman dengannya. Tapi itu sulit, karena dia selalu menghampiriku meskipun aku mulai mengabaikannya. Akhirnya, mama mencarikan orang tua angkat untuk mengadopsinya. Tetap saja itu tidak berhasil. Mama menegur si gila agar tidak terlalu dekat denganku. Selama ini mama menahan diri agar tidak menegur seorang anak di panti, karena itu akan memberikan kesan yang tidak baik. Tapi, di suatu malam, dia membunuh mamaku. Aku menyaksikannya sendiri. Saat itu, aku tidak bisa tertidur seperti biasanya. Tidak ada yang menenangiku lagi, sehingga aku memaksakan diri pergi ke ruangan mama. Saat itu, aku melihat tubuh mama terhampar di lantai dengan pisau yang masih tertancap di leher, dan darah bercucuran menodai karpet. Aku menangis histeris, dan dia pun ikut menangis bersamaku, seolah-olah dia merupakan sanksi atas pembunuhan itu. Ketika semua orang datang menghampiri, dia meletakkan jari telunjuknya di bibirnya. Aku tidak bisa berbuat apapun, karena aku ketakutan. Jika aku melaporkan ini semua, mereka tidak akan ada yang mempercayaiku, karena kami masih kecil. Anak itu benar-benar gila. Beberapa hari sebelum kejadian itu, mama pernah menunjukkan foto temannya. Aku melihat foto pernikahan dengan kedua mempelai sedang tersenyum bahagia. Mama mengatakan jika mereka adalah kerabatnya. Mama bercerita kepadaku jika suatu hari mama tiada, merekalah yang akan mengadopsiku. Aku tidak senang mendengar hal itu. Tapi mama berusaha membujukku agar aku menjadi anak yang baik dan penuh kasih sayang terhadap mereka. Meskipun semua itu terpaksa, aku harus lebih bersabar hingga waktunya tiba. Mereka datang untuk mengadopsiku. Wajah mereka tersenyum lebar saat melihatku, tapi aku merasakan jika semua itu palsu. Mungkin karena keterpaksaan, aku tidak menyukai ibu itu. Dia tampaknya membenciku. Aku tidak tahu apa yang pernah mama lakukan terhadapnya. Baru beberapa minggu aku tinggal di rumah baru. Rasanya aku ingin pergi. Aku tidak tahan dengan perlakuan ibu angkatku. Meskipun semua kebutuhan terpenuhi, dia kerap menyindirku dengan kata-kata anak haram. Terkadang, dia sering melontarkan kalimat yang tidak ingin aku dengar sama sekali. Dia mengatakan jika aku adalah anak haram yang tidak diinginkan oleh siapapun. Bahkan, mama pun tidak menginginkan kehadiranku. Aku sangat menyayangi mama, dan mama pun demikian. Aku sudah lama hidup bersama mama. Tidak mungkin jika perkataan itu benar. Aku tidak mengerti mengapa dia sering berucap seperti itu. Apa dia mengetahui sesuatu? Entahlah, bukan hanya kata-kata yang tidak ingin aku dengar, melainkan kekerasan fisik kerap dilakukan ketika di rumah hanya ada aku dan dia. Meskipun tidak seberapa, tapi aku tidak suka diperlakukan begitu. Aku tidak mengharapkan kehidupan mewah bagaikan Tuan Putri. Aku hanya ingin diberi kasih sayang layaknya seorang ibu dan anak. Meskipun tidak akan ada seorang pun yang bisa menggantikan mama, tapi setidaknya dia tidak membenciku. Mereka mempunyai seorang anak laki-laki. Dia lebih tua dariku. Aku menyukainya karena dia kerap membelaku ketika ibu mulai memukulku. Meskipun tidak secara langsung, hanya dia yang peduli terhadapku. Aku merasakannya. Saat itu, ketika ibu melontarkan kata-kata yang aku benci dan beberapa pukulan fisik, laki-laki berkacamata itu menyuruh ibu untuk pergi ke suatu tempat yang harus dihadiri olehnya. Beberapa kali sering terulang seperti itu. Terkadang dia membohongi ibunya sendiri,
hingga ibu memarahi anaknya karena dia telah pergi ke suatu tempat yang dikatakan laki-laki itu, tapi di tempat itu tidak ada siapapun. Kemudian dia mengubah polanya untuk berbohong demi melindungiku. Meskipun kami tidak pernah berbicara, tapi aku sangat menyukainya. Dia melindungiku meskipun tidak secara langsung. Suatu hari, aku mulai tidak tahan tinggal di rumah itu dan memutuskan untuk pergi. Aku mengingkari janji dengan mama, karena aku tidak bisa bersabar seperti yang mama pesan. Keluarga itu sangat kaya, sehingga aku bisa mengumpulkan uang dengan jumlah yang cukup banyak. Meskipun begitu, aku harus mencari tahu mengapa ibu memperlakukan seperti itu dan terpaksa mengadopsiku. Aku kembali mengunjungi panti untuk mencari sebuah petunjuk yang mungkin akan menguntungkanku. Mama bilang kepadaku suatu hari, "Berbuat baiklah kepada seseorang yang akan menjadi teman dekatmu. Carilah celahnya, dan begitu kau bisa mengandalkannya sampai akhir hayat." Bermain dengan boneka sungguh menyenangkan, bukan? Sekarang aku mengerti. Mungkin saja ibu adalah teman mama. Nyatanya, dengan terpaksa dia mengadopsiku, padahal dia sangat membenciku. Aku menemukan buku harian mama. Aku tidak tahu selama ini mama selalu menulis tentang kesehariannya. Sepertinya mereka belum menemukan orang pengganti mama. Kamar ini masih tertata rapi dan memiliki aroma yang sama layaknya ditinggalkan mama untuk bekerja. Tapi nyatanya tidak seperti itu. Aku merindukan mama. Ingin sekali tidur di sini sejenak, merasakan kehadiran mama yang mungkin bisa mengobati rasa rinduku. Namun, rasanya aku tidak ingin berlama-lama di sini yang membuatku kembali mengingat-ingat kejadian mengerikan. Kemudian aku mengambilnya dan pergi. Kakiku melangkah tanpa tahu arah yang dituju. Aku tidak tahu harus kemana aku kembali. Aku tidak mempunyai rumah ataupun saudara. Aku tidak ingin menyebut mereka saudara, jadi aku tidak akan pernah menganggap mereka lagi. Sebelum aku menemukan tempat tinggal, aku terjaga semalaman di halte bus. Aku cukup khawatir jika aku bertemu dengan seseorang yang akan melakukan kejahatan terhadapku. Seorang laki-laki asing datang dan duduk di sebelahku. Meskipun kami berjauhan, tapi apa yang sedang dia lakukan pada jam larut seperti ini ketika semua transportasi umum tidak beroperasi? Aku harap dia tidak berbuat jahat terhadapku. Tak lama kemudian, sosok laki-laki yang berbeda datang. Dia duduk di antara kami. Dia memakai pakaian hangat dengan penutup kepala, sehingga aku tidak bisa melihat bagaimana wajahnya. Tapi aku sangat yakin dia laki-laki. Selang beberapa waktu, dia bergeser ke arahku. Aku mulai cemas dan menaruh curiga. Mungkin saja dia sedang membaca situasi. Jika keberadaanku di sini bukanlah menunggu kendaraan ataupun jemputan, melainkan seperti seorang gadis yang sedang kabur dari rumah. Dia semakin mendekat, sehingga aku bisa mendengar hembusan nafasnya. Aku takut, tapi aku tidak bisa berteriak ataupun beranjak dari tempat ini. Wajahnya mulai mendekat ke arahku. Aku memejamkan mata karena aku tidak tahu harus berbuat apa. Aku hanya bisa berharap seseorang menghentikan laki-laki ini. Tiba-tiba, seseorang menarik lenganku dan merangkul pundakku. "Pergilah, dia kekasihku." Dia berbicara dengan nada yang meninggi. Laki-laki itu kemudian pergi. Dia melepaskan rangkulannya. "Maafkan aku, sebaiknya kau pulang. Jangan pernah sekalipun berniat kabur dari rumah. Di luar sangat berbahaya. Kembalilah ke orang tuamu." Perkataannya sungguh tidak bisa aku terima. Dia bahkan tidak tahu bagaimana kehidupanku saat ini. "Terima kasih atas kebaikanmu, tapi aku tidak mempunyai keluarga." Aku kembali duduk di halte. Begitupun dengan dia. Disitulah awal aku bertemu dengannya.